Ministry of Kenda, and it's still Ariel Free here with you, giving you the good vibes. Hope we're all enjoying day two and getting well, Leary. Time now for a set that I've been so gassed about for today. This guy is a living legend. He's used to doing 24-hour live streams. We have managed to lock him down for you guys, especially for one whole hour. This is hands down one of the best DJs in the UK right now, and we love him. Give it up for DJ EZ. Welcome, I'm DJ EZ, and I thank you for tuning in to watch me live on this Ministry Weekender. Hope you and your loved ones are all staying safe and keeping well. And we are sending out lots of love to everyone across the world, keeping us safe. And a special thank you and a special mention to our NHS. Massive thanks to everyone who watched my non-stop 24-hour stream as well and supported me through the entire set, as the feedback from that set has been overwhelming. Thank you again. For the first 40 minutes of this 60-minute set, I'm taking you back in time with some UK garage classics and anthems, some big bangers coming your way. And for the remaining 20 minutes, I'll be showcasing the latest garage remixes and garage tracks as well. Follow me across all my social networks at DJ EZ Official, and let me know if you're watching live right now. If you miss any part of this show, you can watch it again at djez.com. And don't forget to check out my radio show as well, my worldwide radio show called Nuvolve. And also check my Spotify playlist and more. So let's do this. We are live, Ministry Weekender. 60 minutes with me, DJ EZ. Let's do it. DJ EZ, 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 EZ,
That don't
shaking that thing like who's the ish with a look in your eyes so devilish. You like your dance on a hip-hop spot and you cruise to the cruise like an actor dot. Not just urban, she like the pop, cause she was living la vida loca. She had dumps like a truck, thighs like that, baby move your butt, butt, I think I sing it again. She had dumps like a truck, thighs like that, all night long. Let me see that thong. Okay, let's take things up. Let's get some bangers rolling right now. It's me, DJ EZ, UK Garage Classics and Anthems. Ministry of Sound Weekender, let's do this. Don't forget to follow me across all my socials as well, at DJ EZ Official. Here we go. We'll be right back.
though some y'all think them too nice. Mr. Nuff in a place and my baby Christ thumbs up. But them a cold like ice dry scuba. She was a scary ass spice. Man in another venue, them a too raw raw. Only when I get a little no, no. And I'm like chalk, cause them blah blah. Now since the rest, but not the raw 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 raw. Get it with the rhythm, now get me started. Me no come flex, me no swanery. Now cuss, now fuss, now fight. Girlfriend, stop your night, it's not right. Getting after every bread out inside. How they wanna be impolite? But just keep it together, get me a breath tonight. Listen to the beat, take it easy.
and cool from a long time ago. Me and my bros all across the globe, we set the trend and others follow. All my toes keep moving, and if you're still living, you're still listening. I've got your children singing on the rhythms, on the cars, in the streets, and the buildings. I'm getting clark in the park when you're chilling, top billing even when we're not billing. Soundboy get to drilling, we're willing and winning, and that's straight firing. Me and my brothers are rolling, big daddy stinking, everlasting. Who's asking? Don't give a what, but I told you that we won't stop. New style that you bring, and the chorus you can't see. Ooh, let it turn.
the girls is feeling us. Peace to the girls who's hearing us. I want you to keep up all night. Step to the front, hold on, is it the way? Is it the way I walk? Is it the way I talk? Is it the way I write? Is it the way that I hold that mic right through the night? Hard ear, clarity, that is the key. When I hit that mic, I don't chat for free. I'll be taking this one like a J-O-B. Out to my crew and then my family. Need that help from the underground. Straight to the overground. Do you wanna be like us? Do you wanna roll like us? What? Now sing the chorus, baby. Enjoying the beats right now. Some classic UK garage beats there. Let's get a bit more newer, some up-to-date beats from the world of UK garage. If you're enjoying it, go to djez.com and also reach out on the socials as well at djezofficial. This is live, the Ministry Weekender with me, DJ EZ.
Live on the Ministry Weekend. Hope you're enjoying it so far. I want love. If you are, let me know across all my social networks at DJ EZ Official. Send this out to everyone right now at home, where you should be, staying safe, staying home. Club isolation right now. Crank it up. Let's do it. Ministry Weekender. Special. At the start, let's say we went deep into some UK garage classics and anthems. Hope you enjoyed that. In the last 20, we checked out some newer UKG. Follow me across all my socials at DJ EZ Official and keep up to date at DJEZ.com. Don't forget to stay home and stay safe. And keep it right here, the Ministry Weekender. For me, DJ EZ, thanks for watching. Thank you. DJ EZ, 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 DJ is a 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 DJ